Ormanlarımız yanıyor. Geçtiğimiz günlerde Serinyol ve Habibi Neccar eteklerinde dönümlerce çam ağacı yanmış, çevrede vatandaşlar da korkulu anlar yaşamıştı. Aradan uzun bir zaman geçmeden Samandağ Büyükoba mahallesinde de yangın haberi geldi. Yaklaşık 6 saat sonra kontrol altına alınan yangının nedeni bilinmiyor. Söndürme işlemlerine Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin yanı sıra Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de destek verdi. Havadan ve karadan yapılan söndürme çalışmaları için çevre illerden takviye ekiplerin geldiği öğrenildi.